بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас мажлисги къабул гьабеги, цинги МухӀаммад ТӀагьирилги, гьесие гъудан рухӀан вокьулев вукӀарав Шамил имамасулги, къуддиса сирругьума, гьезул баракат щолеллъун нилъер гьаб мажлисги гьабегиха. Нилъерги гьаниб бахъараб гали, цинги аза-азарде бахинабун, гьебги кири цӀикӀкӀизабеги. Гьаб мажлис гӀуцӀарал, цинги гьаниса лъимал рукӀунатила, хол цо чанго чи вачӀана гъове, цинги гьаб кида гьабун лъикӀ жойил абун, цинги гьеб гьабиялъе сабаблъун ккарал гьел гӀолохъабиги, цинги гьав гьезулги Аллагьас цинги лъимал-хъизанал церги рохизареги, росдадасаго балагьал нахъе чӀваялъе сабаблъунги батайги, цинги элги ахираталда цадахъ рахъинарегиха, МухӀаммад ТӀагьир вокьулев вукӀинчӀоанани, гьез гьабилаанищ гьадинаб кӀудияб мажлис? Нилъги дица толаха, жакъа гӀезегӀан нус-нус километраги тун, гӀезегӀан бакӀалги тун, гьанир рачӀун ругелъул, гьев МухӀаммад ТӀагьир рокьаразда аскӀор рукӀинил, къиямасеб къоялъ гьелгун рахъинеги гьарилла абун. Дирни цо тӀубараб ракӀчӀейги букӀуна, гъуданго ракӀчӀезеги бегьулеб батиларо гъов. Цинги гьедин бугоха ракӀалда Аллагьас хъван батани. Гьаниб гьев Шамил имамасул заманги хадуб батӀаго история лъалев, цинги гьединав чи гуро. Церехун кӀалъарацаги бицун батила гъоб, гьаб ГӀабдулкарим хӀажияс бицараб абу гӀазалдаги гӀенеккун, нахъе рилълъине бегьулегӀанасеб вагӀза гьабуна ГӀабдулкарим хӀажиясха. ЦӀакъ кутакалда нилъее чара гьечӀеб, нилъеца гӀамалги гьабизе кколеб, нилъеда лъазеги лъалареб гӀемераб жо бицана ас. Гьанже дицаги цо гьадин дуда гьамакъав жо абун тела, Шамил имамасул заманалдаха, къуддиса сирругьу, нилъеда лъалаха, кидаго Къуръаналда БетӀергьанас абун буго, нужеда ракӀалде кколищила, нужеца иман лъунайилаги абун, нужер хӀалбихьичӀого нуж телила абун. Гьеб хӀалбихьичӀого толаро. Нилъеда лъала школалда цӀалулеб мехалъ лъалаха дида, дун экзамен кьолеб мехалъ, цӀакъ кутакалда рахӀат хун, волноваться гьарун, лъабилда ункъида щвелила цо, ункъилда щуилда лъела цо, кӀиилда лъабилда щвела цо, гьагъадинаб группаби рукӀуна лъималазул. Гьагъаб хӀал нилъер дида лъалеб бакӀалда сагӀбеде гӀумруялъго букӀине ккола. Нилъ Аллагьас гӀумруялъ щибаб къойил, щибаб лахӀзаталда гьагъаб экзаменалги цере лъун, гьагъалдин тараллъун бихьулеб буго дида. Мисалалъе босун, нилъер заманалда имам Шамил вукӀаравани абураб суал кьезе ккеларищ нилъеца нилъего, нилъеца щиб жо гьабилеб букӀараб? Нилъеца гьабсагӀат абилаха, нилъер заманалда гъов гьечӀелъул, нижги гъовгун цадахъ рагъилаанилан абунха. Вала цо ракӀалда кверги чӀван абизе лъикӀан гьеб жо. Гъоб мехалъ гъосде данде рагъаралги, гъосие квалквал гьабуралги, гьалго дагъистаниялъул рукӀарал. Гьабго нилъерго чагӀи, гъов Гъуни магӀарда, гъов вичаравги, гьалго дагъистаниялъул рукӀарал. Дица нилъерго умумулил авла гьечӀо, умумул ратугеги гъов, гъозул наслуги бакъван батайги. Амин. Гъов нилъер щегъудмал чагӀазул наслу. ГӀадамазул нишиб гурун, унго-унгоял чагӀазца гьабзазул чуязулгицин наслу цӀехола. Чистокровныйилан абун. Гъодинал чорокал наслу нилъее ще, жибго гъоб заманалда нилъ рукӀароани, нилъ кинда рукӀила абураб жо суал кьечӀогони бегьиларо нилъеца нилъеего. Гьанже Шамил имам къватӀиб бицунеб жо гуроха нилъеца, гьаниб жаниб бицун толеб жо буго. Росулъа къватӀив вахъине ккечӀищха? Жив вижарав росулъа. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасулалда рилълъинчӀищха гъосул кинабго иш? Гьанже гьагъаб росулъ киналго иш гъол рихарал рукӀарал рукӀинчӀо. Гъов вокьарал, гъоса цадахъ къватӀир рахъаралги рукӀана, амма руцӀцӀун чӀаралги рукӀана, гъосда къватӀив вахъайилан абуралги рукӀана. Гьанже нилъ гьабсагӀаталда нилъеда цӀеханани, Шамил имамгун цадахъ къватӀиреги рахъунел, гъосигӀун рагъулезда цадахъ ругеллъун руха нилъеца, Аллагьас гьединал ратаги нилъ. Амма эдиналлъун нилъ рукӀине, нилъ бергьун, рекерун бергьун гурелъул ккарал. Гьелъ нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккола жакъа нилъ гьаб бакӀалда рукӀиналда. Шамил имамги вокьулел цинги гьединаб бакӀалда. Мисаллъи босун, нилъеда лъала цӀар абичӀониги, устарасул яц йикӀиналъе гӀоло, устарасул яс йикӀиналъе гӀоло чӀужугӀадан йиччана чияс. Щай йиччарай? Мунила равхӀания йигила. ТӀокӀаб гьадин къватӀараб мунагь гьечӀеб гъой чӀужуялда. Щай гъоб заманалда хӀукуматалда лъикӀ бихьизе живго. ХӀукуматалъ гъол устарзабиги кколеб, цинги гъол гӀадамалги жанир тӀамулеб, жанир тӀамурал къватӀир рачӀиналде божиги гьечӀеб гъоб заманалда. Устарасул яс, гӀалимчиясул яс ячарав чилъун вукӀине бокьичӀогоха. Гьанже гьагъадин вукӀинеги бокьичӀого, гьагъай чӀужу ячарав чиги хваралъуха. Гьагъал жанир лъурал устарзабиги цоял къватӀир рачӀанаха, цоял жанирго хутӀиларищха гъол? Амма гъозие хӀалихьалъи гьабуралги чӀаго гьечӀелха. Гьединлъидал гьединаздасан нилъ гьаричӀолъиялъегиха. Гьал устарзабигун, гӀалимзабигун нилъ гьелгун рукӀине бокьулеллъун рукӀиналъе гӀолонги нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола. Шамил имам цо росулъе вачӀун вукӀун вуго, гъоб росулъги цӀар бицинаро дица, дида лъала. Гьеб росулъе вачӀараб мехалъ, мун савалъунила жидее кӀудияб къварилъи бугилаги абун, гъосул чол чӀолохъ жо туркӀизабун буго цо чияс. Гьанже гъов Аллагьас, дида рагӀанаха, гъосда, гъов щивав чиясул надалда цо ГӀабдулкарим гидав халатаб мехалъ кӀалъала вихьидал, дунго гидав халатаб мехалъ кӀалъалила ккун буго дида ракӀалде. Мун дагьабго дида ккана кӀалъаялъе гӀорхъи батиларилан абилан. Регламент гьечӀила. Регламент гьечӀила кколеб буго дида. Гьасухъ балагьидал. Гьанже гьев росулъа гьев чияс гьасул чол чӀолохъ жо туркӀизабун буго. Мун сабаблъун жидее, ай, гъол гӀурусацаха, капурзабаца, мунафикъзабаца жидее мун сабаблъун зарал гьабула бугиланха. ХӀакъикъат лъаларо, дун гъоб бакӀалда вукӀинчӀо, дида рагӀана Шамил имамас гъов чи чӀваниланха. Щай Шамил имамасда бихьулеб букӀун буго надалда муъминчиясул мим хӀарф, кафирчиясул каф хӀарф бихьулеб букӀун гъосда. Гъосда гъов санагӀалъ гьечӀев чи вукӀин лъарав гурого, дибирзабиги гъос чӀвалел рукӀарал. Гъол дибирзабиги рукӀунел, гъол мунафикъзабиги, капурзабиги. Гьанже гьедин чӀвана гъов чи. Дица гъов чиясул наслу цӀехана. Гьев чиясул наслу жакъаги мунафикъзаби руго. Дида лъала гьел чагӀи. Гьаб миллиард щибаб къоялъ нужеца дие кьуниги, дица гъов чи щивали бицинаро. Дида лъарагӀила, нуцаги дица гӀадин цӀехе. Имамасде дандечӀаралги цӀехе, имамасде рахъ ккуралги цӀехе. ДандечӀарал нилъер умумул ратани, нилъеца гъол умумул ричизе кколаро. Тавбу гьабеха. Гъол умумул мекъал рукӀун ругел нижер, ниж, ав устаргун цадахъ гӀалимзабигун рукӀундаби, нилъеда, нилъехъ ихтияр бугеб жо гуро гъоб. ЛъикӀал чагӀигун цадахъ ругонани, лъикӀал чагӀи рокьанани, квешалги лъикӀазда нахъригӀизарула. Квешал чагӀи рокьани, квешал чагӀигун цадахъ ругони, лъикӀалги квешазда нахъригӀизарула. Гьелъ дица абулеб буго, гъол жидер умумул квешал ругел чагӀазда гьанир гъол рукӀунаро, Аллагьас гьанир риччаларо. Нужерго мадугьалзаби гӀагарлъи росулъ ратани, гъозда абе гъодин, тавбу гьабейин. Умумул кинал рукӀун ратаниги, жакъа дол умумузул наслаби жал рукӀин бахчиялдалъун тӀаса кколаро. Гьанже бицине бегьулеб батила, а так нилъецани кинаб жо бицун жо буго, секретный жо, къватӀибе бицун буго нужецаго. Доб Хунзахъ дов ХӀамзат имам чӀвадалха, доб Хундери абизеги бокьуларо гъоб, батӀаго чӀван вугелъул нилъеца кинха гъоб бахчил чӀван вугоха дудува машгидалда. Гьанже гьадал чӀваялъе тадбир гьабурал чагӀазул наслу цӀехана дица Хунзахъ. Дун историк гуро, жоги ракӀалда чӀоларо, чӀараб бицунеб буго. Гьададиналго вахьнаби руго, мунафикъзаби руго. Жакъа имам чӀвала гьечӀо, чӀвалаан, ДодагӀанасеб бихьинчилъи чорхолъ букӀарал, дов чӀвазе ккани бихьинчи вукӀине кколелъул. Имеется в виду, хӀалихьатав бихьинчиха. Гьединаб къагӀидалда рукӀун руго гьаб наслу, цинги нилъеца история, дица цӀакъ бокьула дие гьаб история хадидаго лъачӀониги, гьедин бугелъул, нужеца цо гьадаб рахъалде цо дагь вниманиеги гьабе. Нилъер умумузул, гьанив эхеде вахъун цоги лъабужуги абун тиларищха тӀаде, цо яхӀ, намус, гьадинаб жо цӀикӀкӀун букӀарал руго, цо гьитӀинаб цо случайги бицун тела, гъоб умумузулалда, Шамил имамасулалда гъоб хурхун гӀадин бачӀунеб бугелъул, ЧӀикӀаса кӀудияс бицараб жо дида. Цо КӀаратӀаса Зиявудин абун чи вукӀанила, гьесул яхӀ букӀанила, гъол кӀудиял чагӀазул рагӀиги букӀунаха цӀакъаб, хвалчаца къотӀулареб. Гьединаб къватӀараб яхӀал чи вукӀанила гьев. ГӀумру гӀурусалъ арав дувавги чи вукӀанила гьев. ГӀурусайги гьев чиха, тӀубараб хӀакъа, ЛъаратӀасезда лъалеб батилаха. Гьанже гьев чи гьанив ахиралда кӀодо лъараб мехалъ, гьав кӀудиясда лъалев чи вукӀунха гьанив вачӀун, асыгъа, тӀарикъа жоги босун ватлаха хер лъараб мехалъ, вачӀун цеве чӀванила цо къоялъ. Дуца исана жив хӀежалде витӀичӀан жив исана холил, херав чи ав. Гьанже дица щайго бицунеб бугеб, гӀумруялъ гӀурусалъги вугев, какги бачӀев, квешлъал вукӀав чицин яхӀ бугев вугонани, ахирго вачунеб бакӀ халабе нуцаго. Ва кӀудияс амма жинца щибха дуда гьабилеб? Ва жинда лъалароха дур паспорт бугищ гьечӀо? Ва паспорт гьаги гьабун вачӀаха, дица дуе бакӀ цӀехун телас хӀежалде вачин автобусалда. ВачӀана дихъе, идаралда вугелъулха дунги, вачӀана дихъе, дида цевеги чӀун абуна, жив вугила Дагъистаналъе имамас витӀарав чи. Гьав вуго дида. Жиндие паспорт къварагӀун бугила. Гьа, дица щибилеб, дун я милиция гурев, я жо гурев. Ва идарал ТӀагьал АхӀмад абуна, гъов вуго цо идаралъ удостоверение гьабуна чиха, дица гъосда абуна, гьав чиясе паспорт къварагӀунеб бугоха. Ила абун, Аллагьас данде вилълъин, ин цо дагьал къоязда жаниб паспорт бачӀана гьабун. КӀудияс абулеб буго, жив гӀажаиблъанила гъодан хехго паспорт кин бачӀарабали. Паспорт бачӀанила гъо бакӀалда гъовги витӀанила, хӀасилул калам, Мадинаялда хвана гьев чи унтизеги унтун, Мадинаялда, БакъигӀалда вукъизеги вукъана, вукъизе кӀудияс вукъана. ГӀумру гӀурусалъ арав, гӀумру гӀурусалъ арав чи вуго. Дица абулеб буго, яхӀ бугев чи, яхӀалъ вачунеб бакӀ бихьулари. ГӀумру лъикӀлъиялда вугев чи вугони, хӀалихьатал агъзин вугони, нажасазда гьоркьов хвелари, дов цо чи рагӀула жугьутӀазул хабзалалъ, МухӀаммад ибн ГӀабдулвагьаб ичӀурду, щив вугев дова? Я, Замир ГӀали. Замир ГӀали 1905-абилеб соналъ Турциялда ишкивал инеги ун, гьенив вагьабиятги цӀалун, щуго сона дова цӀалун, полностью вагьабизмаги изучать гьабун анивехун арав чи вугев. Дол кӀалъан руго анире, дораса гӀалимзаби, борохь арабила гьениб борчӀун, верила бетӀер чӀинтӀизабилан. Борохь къетлъе бочӀунха. Гьанже гьанир гӀемерал тӀанчӀиги риччан, ахир хвел. Гъоб жугьутӀазул хабзалалъеха. Гьадав гӀурусалъ гӀумру арав Зиявуддин Мадинаялда вукъан. Гьединаб жо буго яхӀ. Амма кӀудияс гьесие сипат гьабуна, хвалчаца, дида жеги рагӀун вучӀо гъодинаб сипат, хвалчаца къотӀулар яхӀ букӀана гьев чияс. Гьеб жо кутакаб жо гьечӀищха? Бубасан, гьанив кӀалъачӀогоги дун теларил, кӀалъазеги бокьиларил, нухаса гьадинги абил, гьадинги абилаги ав нухаса гӀемераб жо бицун, гъо бицанщинаб жо кӀочон буго. Нужеда абунщинаб жо. Гьанже гъоб нужедаго бичӀчӀилеб батила нахъ. Гьанже цогиги дие абизе бокьараб жо буго, яхӀалда сверухъ, дагьаб цебегӀан дида бицараб жо буго гьеб. Цо чачанав вукӀун вуго, гӀаркъица вуцун гьавурав гӀадинав. Дица нуж гьекъолел ругел бицун жо гуро гьаб, мадугьалзабазда гӀагарлъиялда бицине бицун жо буго. Гьев анекдотги гуро, маргьаги гуро, дагьаб цебегӀан вукӀарав чи вуго гьев. Кидаго гьекъон вукӀунев. Гьанже вого бихьинчилъиялъул яхӀалъ бицун жоха, гьаниб гамачӀ бугеб бакӀалъ, гьаниб яхӀ букӀине бигьа буго гъоба лъаралъиялдаса. Хъанун щайги гьекъон вукӀун букӀуналъув я. Гьаниб гьаналъго букӀинан гьелъуго дица нужее бицуна. Гьаниса гӀурулъ бехьулин оца битӀизе букӀине гъов. Гьев чачанав, гьедин кидаго гьекъолдулев вукӀар чи, гьаб чачаназул гьаб 90 хадиб, 90 хадуса гьагъаб мехалъ вукӀар чи вуго гьев. Чодаги рекӀун унев вукӀунго довего гӀаракъи босине вачӀине, цо росулъа цоги росулъа инаго, гъов чачанав Билалица бицараб жо буго. Цо росулъа цоги росулъа инаго, нуха букӀун буго, цо лъикӀав чи гӀодов чӀараб бакӀалда баккараб ицц. Вали, гӀодов чӀараб бакӀалда баккараб ицц, дида гъов валияс цӀар лъаларо. Гьеб бакӀалъ цӀорораб лъелъ гӀаркъил щущбиги. Ташав ХӀажи. Ташав ХӀажи. Гьале гьасда лъалев вукӀун вуго, дида лъаларо. ГӀаркъил щущбиги лъелъ лъун, ратун руго лъабго-ункъо гӀолохъанчиха гьекъолдизе хӀадурула тола. Гьаб хӀакъикъаталда гьасул бакӀалда нилъ рукӀаралани, рохилароани? Ва кидаго гӀумру гьекъон вугичав. Гьанже гьас вачӀун вуго щив гӀолохъан нужер гьадин, гъома гьагица гьекъон вукӀун ватила. БукӀиналъ кидаго гьекъон вукӀунчав. Гьас гьагъал щущби гъурун руго. 70 тӀаде вахъарав кӀудияв херав чияв гьекъон гурун чӀезе кӀоларо. Нилъее гьава бакъадин гьекъел херияв чи. Гьанже гьес гьагъал щущби гъун руго, гьадинаб бакӀалда гьекъезе нечоларищил нуж? Нуцаго пикру гьабе. Гьекъезе щай кӀолел ас кин хавила, мун щай кӀоларилаш гьазде? 70 вахъарав чи, гьаб бакӀалда нечоларищ нуж гьекъезе? Гьагъал щущби гъурун руго гьав чияс. Дол чачанал магӀарулал рукӀарални доз гъов вухилаан. Дол чачанал цо дагьаб-макъаб адаб бугел чагӀи ругелъул, доз вухун гьечӀо гъов. Гьекъезе жозиги щвелищха? Гьеб сордоялъ къаси заманалда макьилъ цо кӀудияв чиги вихьун, гьагъав час гьеб сордоялъ гьагъаб яхӀ-гӀуги гӀамалалъ гӀолон, гьагъадагӀанасеб лъикӀав чиясе бугеб рокьиялъ гӀолон гӀаракъи Аллагьас рихьинаб гьев час. Нуцаго пикру гьабе. Гьеб жо анекдот гуро, гьеб ккараб жо буго гьеб. Гьедин бугелъул, дица нужда абулеб буго: вереха яхӀ, вереха намус. Гьав МухӀаммад-ТӀагьирги, дов Шамил имам, къуддиса сирругьу, росулъа ругел чагӀацацин рокьукълъи досдаги гьабулеб, цо-цо имамзабиги рачелги чучун, доб квешаб рахъалда, капурзабазул рахъалда чӀварал, гъодинаб заманалда вукӀарав МухӀаммад-ТӀагьир лъавги гьав, рахӀимагьуллагь, гьавгицин нилъеца гъоб заманалда дова генав вугев, доваса загьирлъарав Шамил имамас гьаниб ЦӀолдасан вахъун, досдехун цӀикӀкӀун гӀамал-хӀал рекъарав, досдехун цӀикӀкӀун релълъенлъи цӀикӀкӀаравгӀан вукӀинчӀеванани, батӀаго авгурого гӀалимчи гьечӀого Дагъистан батиларо периодалда, Аллагьас бихьулищха бугеб талихӀ. Аллагьас ЦӀолдасезеги, гьанибе ЧӀарада районалъеги щвезе хъван бугеб баракат. Цинги Аллагьас гьедин баракат щолеллъун гьареги нилъ. Гьаб Шамил имамги, Шамил гьаб ЧӀарада районгиха, дицаго тола, дида, абиха, дица гьанжеги абулеб буго, дида гӀемер история лъаларо, Шамил районалда хадуб цун баракаталъул рахъалъан гӀезегӀан лъикӀа-лъикӀал чагӀи, лъикӀа-лъикӀал чагӀи нилъер магӀарулазе, дагъистаниязе кьураб район бугоан. Аллагьас гьедин кидаго тезеги тайги. Гьел вагьабиял, ил абун бицинчӀха нилъеца, гьел чагӀиги Аллагьас рикӀкӀад гьареги гьаниса. Эзукьаги нуж я нечоге, я хӀинкъуге. Гьаниб цо мажлис букӀун буго. Киб букӀаралиги бицинаро, щив гъов вукӀаралиги бицинаро. Мажлис букӀин бицина. Гьеб мажлисалда цояс абун буго, вов анир ал вагьабиял раккула ругил. Алзде данде идараяс щайил хӀалтӀи гьабулареб? БитӀарав гьечӀищха? Дица гьагъав чиясе щвеллъун. Ще, гьагъав чияс ургъел гьабун буго гьал вагьабияз. Росдалго ургъел гьабун буго. Гъоб хӀалтӀи гьабизе кколеб органги лъан буго. Гъосдасаги кӀудияб щвел лъуна, бицатаб, гъосда аскӀов вукӀарас, гъос абун буго, мун холайищ вугев гьанив хӀалтӀи гьабичӀо. Гъос абураб дагьаб квешаб букӀан, дица бицинаро. Мун холайищ вугев гьанив хӀалтӀи гьабичӀого, мун гурищ идара? БичӀчӀараби? Гьале гьагъал нилъ цо чагӀи руго. Дица цогиги бице нужее. Гъоб Шамил имамасул заманалда къуддиса сирругьу, гъодин букӀанаха, Шамил имамасда жакъа цере ругел гӀалимзабиги МухӀаммад ТӀагьиридаги цоги жо гъозда релълъинарел чагӀи гуро нилъ. Гьеб релълъинаризе бегьизеги бегьилищ, амма гъол рокьулел руго нилъ. Гъоб мехалъги гьанжеги приблизительно цо жо буго бугеб картина. Бугеб сурат цо жо буго. Сон цо чи вихьан дида. Цойила, цо устарзабайилаги, амма цо чагӀазулила квералда убач гьабулила. Дица абуна, щеда гьабула гьеб квералда убачилан. Дицагуни щибаб къойил 500 махал гьабилан щолебани, щоларого буго тун. Дица гъосда гъодин абуна. Убач лъидадайилаха гьабизе бегьила? Левго дун гъосде. Цо дамаялда гьабизе бегьилаха. Цинги цо ва дамагӀаги щеди. Ва устарасда гьабилари. Гьаб кидаго букӀараб буго гьагъаб жо. Шамил имамас заманалда Шамилас данде чӀарал щай, дисдаго гӀазаялъ авалда абидалха, БетӀергьанас ан буго, иман лъунайилаги абун, хӀалги бихьичӀого нуж телла ракӀалда бугищила нужеда? БукӀунаро гьеб, экзамен нилъер щибаб лахӀзаталда буго босуга. Ва цо циги, чиги вукӀун вуго гьудулзаби, гъоб чиясда тӀад чӀараб тӀуд теларила абун чи чӀван вуго циялъ. Адаб гьабиз гьачӀогоха. Адаб гьабиз гьамукӀа тӀуд жибго телароани. Гьединаб жо буго, кинабго жо нилъеца босизе ккола исламалдаса. Цоги гьав, цо МухӀаммад ТӀагьирилги, Шамил имамасул заманалда букӀараб жо буго. ГӀемер азул бицунаха нилъеца азул мажлисалдаги рукӀун нилъ. Азие бокьи гьабизе кколарищха? Нижедавехун бицуна, гьанибехун букӀараб дида лъаларо, Шамил имамасул заманалда букӀун буго, росулъ къоролай толев вукӀун гьечӀо. Гьай тӀамулев вукӀун вуго жани, гьалъ цӀар рехсезе кколеб букӀун жив пуланав чиясе инил ав. Гьанже дица гъореха руччаби нуж дида рагъдоге, дица нужее бицун жо гурав нужер мадугьалзабазе. Гьанже гьалъ цӀар рехсолеб пулан чияс ина, гъов чиясго ячине кколей, жиндирго чӀужуялдаса хӀинкъичӀого гьанже гӀадин. Гьанже рухӀ унаха. Гьанже гьединаб заман букӀиндал, гьанже дица абулеб буго, гъоб городалда гьаниб магӀарухъ рукӀунаро, гъоб городалда гъодинаб чороклъи цӀикӀкӀула буго, Шамил имамги гьечӀелъулха, гъоб туснахъги гьечӀелъул. Дица абилаан гьал руччабазде, аз гъура городалда ругезде передавать гьабизе. Гъоб туснахъ гьечӀелъул, гьанже кинабго жоги гӀаксалда ккун бугелъул, гъол руччабаца жидецаго щайда абуларо пуланав чиясда жий ячейилан балъго. Рос гьечӀо чӀужуял, нужеца ккогеха, не по теме кӀалъалав вугилан абунха. ХасмухӀамад ХӀажи, бегьилагури гьадинас, бегьилари. ТӀадаб буго. Гьеле. Гьанже гъол жанир тӀамул бихьиналги гьечӀелъул, туснахъги гьечӀелъул, чӀужуялда цӀехун гурого, чияс чӀужуги ячун гьечӀелъул. Балъго, гьанже гӀаксалда кина риди тӀаде тӀорахь гъоркье бугелъул. Руччабаца абизе бегьила балъго бихьинчиясде жий дуе ячӀинеанил дуца ячаниланха. Городалда ругелца, хасго квешквадилица. Цогиги абун тела дица. Нужеде доб иманалъул камиллъи борцунеб жо гьечӀищха? Дов, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул заманалда Абу Бакар асхӀабасде бицун бугоха дов авараг мигӀражалде вахъанилан абун, дос абун буго, аварагас абун батани гьеб битӀараб бугин. Гьединго ав ГӀабдулкарим ХӀажица бицин жакъа. Дов Масжидул Къиблатаниялда рукӀарал асхӀабзаби ругила хириял. Щай? Гьаб как бала рукӀаго досда хадур руссунха, щай мун вуссунев, дур бетӀер сверунищилаги цӀехечӀого. Жакъа заманалдаги нилъеца устарзабазда, чӀахӀиял гӀалимзабазда, нижеда гьал устар нахъ рагьун чӀвазайилан абулеб гуреб гьаб. Устарзабазда нилъ гьагъадин нахъ рилълъине ккола. Гьагъаб дица бицараб, гьагъаб руччабазда гьоркьоб бугеб, гьанже гьагъал наркотикал, гьагъадинал квешал хьвади шагьаразда ругеб. Росаба цӀа дагь буго гъоб, шагьаразда буго. Гъолъие гъоб унти бугоха. Гъолъие дарулъун дидаго бихьараб цо жоги бицунав ХасмухӀамад ХӀажи, дунго врач гьечӀониги. Гъоб гьагъаб жо дица анализ гьабураб мехалъ, хӀарамаб квеналъ хьихьарал лъимал лъунел руго гъодинал. Колхозалъул председатель, Дова гъов вукӀарав хӀакимчияс шабашкаялъе жоги босун, дора гъораса гьабураб хӀарамаб ризкъиялъ бюджетги бикъун, гьагъабас гьабурал чагӀазул лъимал ккунел руго наркотикалги, наркоманал. Наркоманалги, ясал гьагъадин санагӀат гьечӀо гьагъаб гьелъ. Дица нужеда абулеб буго, кигӀанго непатима бугониги, а МухӀаммад-ТӀагьирги нилъедаса разилъизе, ас нилъго жиндирго квалкьикьеги рачине рукӀине, хӀалалаб ризкъиялда кутакалда тӀадчӀей гьабе. Цо чияс цо жо кьезегӀан чӀоге, досда кьезе лъачӀони бикъизе ккеларо. Цинги гьелъ хӀалалаб жоялда тӀадчӀей гьабунани, гьелъги нилъее кутакаб санагӀалъи ккезехъин буго, гьададинал квешал жал ккун гьанже рачӀун умумул жиндир васда наркоман ккун вугила, щибха гъосда гьабилеб? Гьанже пуланаз разил гъветӀалда тӀад курак бижула гьечӀойилан гъо зигарданилан нилъеца щиб гьабизе букӀунаро гъоба? Гъо цӀидасан бекьизе ккелаха курак. ТӀокӀаб жо гьелъ, гьанжеялдаса нахъего нилъеца абулеб буго, кӀванан хӀалалаб жоялда тӀадчӀей гьабун лъикӀ буго нилъеца. Цогиги нилъеца тӀадчӀей гьабизе кколеб жо буго, нилъего бокьулареб жо чияй гьабизе бегьуларо. Городалда цо-цо рекетал нух бакьулъ машинаги чӀезабун рукӀуна, дов цо нух бакьулъ вугев чиги чӀезабун галгадила. Ва нилъго гъол машиналда нахъа чӀезе кканани, гъосул эбелалде дагьаб дугӀа гьабила нилъеца, гъо цеве чӀезабун тарав чиясул. Гьединлъидал нилъерго улбузде гӀадамал хьандезаруге. Гьелъул магӀна буго, нилъее бокьулареб жо чияе гьабуге. Гьелде тӀаде, اللهم صل على سيدنا. Цогиги ахиралда абизе бокьараб жо буго, гьаб ХасмухӀаммадица салат битӀиялъ лъайкъав щвандагъу. Цо-цо чагӀаца абуларищха, хӀукумат гӀуцӀизе кколила исламалъулилан. Гьединал чагӀаздеги буго хитӀаб, гьав ГӀабдулкаримцин эзул бицан дамакъа цӀар рехсечӀониги, исламалъул хӀукумат нилъеца гӀуцӀизе кколаро. Гьеб хӀукумат гӀуцӀизе буго кӀудияб жо, кӀудияб жо, кӀудияв Аллагьас гьабизе те. Нилъеда кӀола, нилъер рокъоб исламалда лъимал куцизе. Гьеб буго Аллагьас нилъехъе ихтияр кьураб жо. РетӀелги ретӀарай, лъикӀай гӀаданалда цадахъ, тӀад ретӀел ретӀечӀей я гӀолохъан чӀужу яс йихьула. Ва жинца ретӀараб ретӀел лъикӀаб батанани, гьай эбелалъ яс щеккун толаре. Жинца ретӀараб ретӀел мекъаб батани, жинцагоги щиб бахъуларе. Ну, дица жинца бахъилаб жо гореха, гъоб дида цо бичӀчӀизе абураб жо буго. Гъоб гьагъадинаб къагӀидалда гьаб исламалъ хӀукумат гӀуцӀичӀого, дагь-дагьккун, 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 гьагъадинаб жо нилъеца рокъо-рокъоб гьабичӀонани, нилъ мекъи ккезе ккан руго. Гъоб гьабула бугила ракӀалда батила нужеда, нужер рокъоб буго гъоб, мадугьалзабаз рокъоб гьечӀо. Мисалалъе, Махачкалалда дица гӀемер пикру гьабулеб жо буго, 50 000-ялдасан 100 000-ялде щвезегӀан приблизительно ватизе рес буго гьениб машгидалде хьвадулев чи. Дица гьедин толаха. 50 000 чиясул рокъойги чӀужугӀадан исламалъул ретӀел ретӀун гьечӀелъул гьениб Махачкалалда. Цо-цо рокъой чӀужуги, цо ясгӀаги камурав чениги ватилароха. Гьаниб магӀарухъни лъимал цӀикӀкӀун рукӀуна. Гъурагъул гӀурусазда гӀагарда ругелъул, гъура лъимал дагь рукӀуна. Гъоб кӀи-кӀи чӀужугӀадан ккечӀха цо-цо рокъой. Цо-цо рокъой кӀи-кӀи чӀужугӀадан йигонани, нусго, нусала хадуб азарго чӀужугӀадан йикӀине кколаро гьанир ретӀел ретӀарал. Кирха ругели? ГьечӀогури. Гьединлъидал, нилъеца рокъоб буго тӀоцебе гьаб жо гьабизе къваригӀун. ЛъикӀаб ретӀелги ретӀезе къваригӀун буго, цинги баракаталда хьвадизе къваригӀун буго, хӀалалаб ризкъалда тӀадчӀей гьабизеги къваригӀун буго. Гьебмехалъ нилъеца гьабураб дугӀаги къабуллъила. Гьанже цо дагьаб цоян гӀумралда вукӀан дун, гьенив гӀумралдаги кӀудияс жиндир лъималазул дозул гъозул цӀар рехсолел рагӀичӀо, Дагъистан рагъ-кьалдаса цӀунейилан гьарулеб букӀана кидаго. Нилъецаги гьеб гьаризе ккола, гьарураб къабуллъизе кканани, гьагъадинаб гӀамал-пишаги гьабизе кколаха нилъеца. Аллагьас рохалида тайги нилъ, цинги ахиралда цо кигӀанго кин бугониги гьаб кӀудияб мажлис организовать гьабураб, гьаб мажлисе гӀуцӀарал чагӀи ругелъул, гьаб росдал бетӀер, гьаб бегавул, гьав ИсмагӀил хӀакъалъулъ цо кӀиго-лъабго рагӀи абила дица, асие хӀел хӀедун асаса къваригӀараб жо гьечӀо гьабсагӀат, должность дир кӀудияб бугелъул асулалдасан. Гьелъ гьасул хӀакъалъулъ абила, гьав ИсмагӀил дида цадахъ гӀезегӀан хӀалтӀарав чи вуго. БитӀун бицанани, гьаниве гьав сельсоветлъун гьаниве ккараб мехалъ, дун хӀинкъун вукӀана. ХӀинкъун вукӀана, цо сурараб жодайха ккелайилан абун. Асда дица дирго хӀал лъазеги биччачӀо, дица цо-цоязда цӀехана, ЩибгӀаги бугойила абунха. Дида бицана, кутакалда росдахъги валагьулев вугила, цинги нухал, цинги гьагъадинаб халкъалъе къварараб, мискинзазе къварараб жо гьабулаги бугила, нуж божаха, гьав ИсмагӀил гӀанасеб месед дие кьун букӀаравани алдасан, гьагъаб жо бицина вохана дун. Ас гъодин гьабизеги кколаго, щай кколеб? Ав, хӀакимзабазул, доб бечедал чагӀазул, додинал чагӀазул чи гурелъул гьавго гӀадамалгун цадахъ вукӀарав чи. Гьадинал ругонани хӀакимзаби нилъее лъикӀаб буго. Цо гьитӀинаб жоги бицун тела, Лавазан АхӀмадица бицуна гъоб, цо ханасул рукъалъул кӀалтӀа митинг букӀанила гьабула. Митинг гьабула букӀараб мехалъ, ва ясалъ цӀехана гордухъаги яхъун, дадайил гъол гӀадамазе къваригӀараб щибил. Халкъ бугелъул кӀалтӀе чӀун, балагьил дадал яс. Гъол ракъун ругелха, кваназе жо гьечӀого, эдин зигардизе рачӀарал чагӀи ругел гъол. А ясалъ абун буго инсуде, гъозул пирашкаби гӀагищилха гьечӀилан. Алъи пирашкабиха гьедигӀан нахъе ругел жалха гъол. Гъол пирашкаби ругони, асул кӀалтӀу гӀагищ гьабизе гъозие. Гьедин, гӀоцӀун чиясда вакъун чи лъаларо. Гьав ИсмагӀил гьедигӀан кутакав чи гурелъул, къватӀиб бицин жо гуро, бегьул жо гуро, гьав ккараб бакӀалда цо рекъараб къадаралда зарги бугев. Ккараб бакӀалда рагӀи бицинеги лъалев, дицаго тола хал нужее баракат бахун батилил, цо-цо ав кьолал чай ратани, нужги ратилаха, гьаб кӀал цӀоройгил гьеб куцалда эбеццилан, дица толеб буго гьеб цӀоройгил абураб жо мекъаб бугил. Гьеб мекъаб бугила ккола дида, гьеб баракат бахун буго. Нахъе ккунги бахайги. Цогиги Аллагьас лъималаздасан вохайги гьав. Гьадин исламалъе квер бакъулев, ярагьунев гьадин тайги, лъан букӀине те гӀадамазда. ЦохӀо такъияби лъурал горел, галстук барал кепка лъуралги нилъерал рукӀин. Гьеб лъазе ккола гъозда. Гьеб кепка дуца бахъун лъикӀачӀо, ИсмагӀил, кив вугин мун, рагӀула бугищ дуда гьеб? Гьеб цӀа рекъон буго дуда гьеб. Дова буго, гьадаб мухъа ругел гордиялда нахъа. Цогиги бицун тела, цо халаслъа бугониги, ГӀабдулкарим, цӀакъго злоупотреблять гьабулава, цо жоги бицун тела дица. Гъоб, дица нуж божа, валлагьи, дица нужее лъикӀаб гожо бицун гьечӀо. Цогиги нужер гӀинда гьоркьор гӀемерал лъикӀа-лъикӀал чагӀи руго, гӀемериселха. Нижги, идараги бокьулел, гӀалимзабиги рокьулел, устарзабиги рокьулел. Дида цо-цо чагӀаца абула, о, мун сабаблъунилаха, нуж сабаблъун идара какун гурун чӀоларого, жив къацандизе кканила. Абула дида. Гьанже хӀаж сабаблъунги букӀуна гъоза гӀемерисел кӀалъай. Гъо дидаго ккола, дида къацандизе кканила абичӀого, цо жо гъванщитги бахинаб вачӀун ванил гъов дихъе, гъосдани абуларо дица. Дица абула, дун сабаблъун щегъарин къацандулевилан абунха. Амма бокьилаан цо гъванщит жо бахинабун тезе, тохлъукье кканилаги абун. БатӀаго чанги жо букӀунелъул, бетӀер сверзаб заман букӀуна, радал кваначӀого къватӀив вахъараб мех букӀуна, чӀужуялъ къварид гьабураб мех букӀуна. Валла, тохлъукье кканила аслъел абилаш хадуб. Моца лъачӀого бахинабе гъодинав чиясда. Дица малъанила бицунги къватӀиб. Хасго, хасго руччабаца кьабизе ккеларо рогь балран хӀинкъизаре гъол чагӀи. РуччабатӀа хӀинкъулеб заман буго гьанже гьаб ахирзаманха гӀадамал. Вала хӀинкъула. Гьанже гьагъадинаб жоялда сверухъ, гъол гӀадамаца ислам какизе гьумер гьечӀого, дица нужда битӀараб жо бицунеб бугеб. Ислам какизе гьумер гьечӀого, гъоз абула, хӀажалъул гӀарац бикъула бугила. Идаралда цӀаларал чагӀи гьечӀила. ЦохӀо СагӀид-афандиясул муридзабаца ккун бугила. Цинги гьанже асан вагьабияс абулеб жо бугоха. Гьагъаб идара, гьагъаб хӀежги, гьагъаб какулел чагӀи, гьагъал чагӀи мунафикъзаби руго. Нужда лъан букӀине. Дида гъол хӀарпал рихьуларо гьанир ругел. Ну, рихьулел чагӀиги дида лъалелъул. Гьагъал чагӀи, моца гъозда балъго кьабе. Мекъаб жо буго гьеб, гьебги бикъулеб. Гьелдасан бечелъи къварал чагӀи ниж гуро. Идаралда Аллагьасе рецц буго, гӀалимзабиги руго. Нуж нечезе ккараб хӀал идаралда гьечӀо. Нуждаго лъан букӀине. Нуж! Алица нужда авлаго цохӀо чӀарадаса гурелъулан ругел. Дица гъо чӀарада гуро гьадинаб хитӀаб гьабичӀо, ще? КъватӀиб бицинареб батила, гӀемерисел рекеталги анисаго рукӀинчӀищха? Гъоз гъоб рекетлъи чуризе букӀине, гьанже гьагъа рахъалъаги кьабе хали. Мисалалъе босун, 10 соналъ рекерилъан бугонани, 10 соналъ исламалъе гьабизе ккеларищ гъожо, даже 15-ялъе гьабизе ккела. Гьедин бугелъул нуж нечелеб хӀал гьечӀо, вере нуж къвакӀе, все равно нилъ тӀарикъаталда ругегӀан заманалда ШугӀайбул Багиниги, Мамад Дибири Руччиги, дов ШугӀайбул Багиниясул лъималги, МухӀаммад ТӀагьир Къагьиракъайги, гьезул уровеналъ гьечӀониги, битӀунисан ХӀасан МухӀаммад диеги кутакалда вокьула доб рилъасахъ, валлагь, вокьула. Гьел гощинал чагӀи, зда цадахъ ругел чагӀилъа нилъ. Гьел рокьул чагӀилъа нилъ. Нилъеца гъоздаги кьабун нилъ жанир лъунани, нилъее кӀудияб рохел буго. А гъол кьабурал унтаралги гъол, жанир лъуниги гъол къарал, ахираталда жужахӀалдаги гъол. Гьединлъидал все равно победа за нами. Амма кида устарасда нахъа ругегӀан заманалдаха. Дида гуро. Дун вуго временный чи, 41 сон буго хутӀун. Устарзабаз ахир гьечӀелъул, Магьди имам вачӀинегӀан. Гьедин бугелъул, гъоца гьагъаб дица бицараб жоялда, кутакалда кӀварги кье, гьел мунафикъзабиги дурагӀан чӀезаре, хасго руччабаца. Цинги гьев идара какулел, гӀалимзаби какулел, тӀарикъат какулел, жиндираб цо отношение хвезе бокьичӀилаха. Ва кинав отношение вукӀун гьагъадинав чигун? Гьевгун, гьев вукӀараб хабзалалъ вукӀун ще, гьев вукӀараб росулъ щибизе, ще хвезазе боларезул отношение. Гьединлъидал цо дагьаб халалъун ккана, нусида гӀайибги гьабуге, валлагьи, нуж рокьун гурого бицараб хабар гуро, лъикӀ рукӀине бокьун бицараб жо буго. Нуж рокьун гьанив вачӀаравги вуго, МухӀаммад ТӀагьирги, цинги гьелги рокьун, гьезул бахӀарчилъиги бокьун вачӀаравги вуго, хьулги буго. Цинги гьел чагӀигун цадахъ къиямасеб къоялъ рахъинеги гьарил нилъ киналго, эзулалда релълъараб гӀамал гьечӀониги, нилъ эл рокьулел ругелъул, цинги гьаб мажлисги нилъер къабулги гьабеги, устарзабиги, имамзабиги, гӀалимзабиги разияб, эзул равхӀани гъорлъ бугелъул мажлис нилъерги къабулги гьабеги, цинги гьаб ЧӀарада районалдего рахӀмат гьарищинал сабаблъунги ккезабеги, хасго кӀудияв чияс абула бугелъул, къуддиса сирругьу, Дагъистаналде рачӀунеб гьаб рагъ кьал, Дагъистанда рагъ гьабун гурого, чӀелалила лъун ругел капурзаби. Я Аллагь, эзул мугъал рекайги, дица толеб бугоха, гьеб Дагъистан рагъ кьунарил, нилъ гьадин лъикӀ ругегӀан заманалда. Цоги цо гьитӀинаб жоги бицун тела. ГӀадамаца гьоркьоб бицунеб, гӀалимзабийила ал цоцазда квеш ругила, гьечӀей. Гьадинго аб чӀис хабар. Гьадин гъоз бицунеб къватӀиб, гьитӀинаб жо кӀодоги гьабун, гьечӀей, нилъ кутакалда лъикӀ ругел, гьадин нилъеца кидаго дугӀаги гьабилеб цоцазе, Дагъистаналъеги гьабилеб, гьадин нилъги лъикӀ рукӀинел, капурзабиги рукӀинел, рахъ-рахъалда рагъалги гьарун жидего гӀарац списать гьабула. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже гьарулеб буго, нахъусал нилъ рихьилел-рихьилел лъаларо. Аллагь, цо тӀаса ккола цо дагьаб халат ккун ккана дирха. Вассалам.